A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Ih hnoi mbuo gorngv taux camv nyungc leiz dongh waac Tin-Hungh ganh bun daaih orqc. Tin-Hungh bun njiec Mose, Mose aengx daaih njaaux baeqc fingx. Maaih camv nyungc leiz dongh waac ninh mbuo oix zuqc ei jienv zoux. Aav dangh mbuo manc-manc gorngv taux naaiv deix jauv orqc. Ih zanc mbuo gorngv joux Janx-Kaeqv waac caux mbuo Mienh nyei waac. Janx-Kaeqv gorngv สาย. สาย se benx mbuo gorngv saaix. Saaix tiux, saaix nyanc, saaix zoux, ndouv saaix. Mbuo saaix se bun cing gorngv oix zuqc maaih i dauh faaux maengx. Mbuo saaix tiux mangc gaax haaix dauh gauh siepv. Mbuo saaix tiux, saaix nyanc, nyanc mangc gaax haaix dauh gauh siepv, haaix dauh nyanc duqv gauh camv wuov nyungc mbuo gorngv saaix. Janx-Kaeqv gorngv สาย. Aav dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc, liuz mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Jangx taux mbuo mienh loz-hnoi doh naaic, gengh maiv hiuv maaih dauh Njoux Ziouv mbuoqc mingh dorngc jauv, mingh baaix ganh dauh, dorh daaih zoux mbuo nyei Ziouv, hnamv jienv haih njoux duqv mbuo. Fiou taux haaix zanc maiv duqv baengh orn, yie oix mbuox yietc zuangx mienh muoz, maaih nduqc dauh Ziouv haih njoux duqv mbuo. Haaix dauh daaih sienx kaux ninh, wuov dauh ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Ih hnoi bun mbuo lomh nzoih goiv hnyouv, yienx jiex siang-maengc yiem Ziouv Yesu, cingx duqv baengh orn, dunh yunh yietc liuz nyei maengc, ziangh jienv yiem Ziouv Yesu, gengh duqv yietc liuz orn-lorqc. Mbuo sienx nyei mienh oix zuqc hnamv longx, dongh jiex daaih mbuo za'gengh kouv, sienx nyei mienh oix zuqc hnamv longx. Dongh jiex daaih mbuo za'gengh kouv, weic zuqc nyieqc nyei maiv haih hnyouv mbuo, kungx maaih nduqc dauh Njoux Ziouv, dongh haih hnyouv mbuo lingh wuonh. Mienh muoz-doic mbuo muangx baaux nzung liuz mbuo gorngv taux Tin-Hungh ganh bun leiz njiec daaih taux ninh nyei baeqc fingx oc. Mbuo gorngv taux nouh, zinh ndaangc nyei mienh, loz-hnoi nyei mienh, da'faanh haaix dauh butv zoih, haaix dauh jaa-dingh jaa-ndiev hoz deix, mbuo mienh nzengc-nzengc camv mbuo maaih nouh tengx mbuo zoux gong. Maaih deix mbuo dorh janx daaih tengx mbuo zoux gu'nguaaz bou, dorh m'jangc dorn daaih tengx mbuo zoux gong-bou hniev, dorh m'sieqv dorn daaih tengx mbuo zoux gong-bou muonc, tengx mbuo dorh gu'nguaaz, tengx mbuo zoux liangx zoux ndeic, tengx mbuo ndaam ga'naaiv, bienh ga'naaiv. Da'faanh zoux bou nyei mienh mv haih ndongc Ziouv kuh yiem kuh nyanc. Zoux bou nyei mienh oix zuqc muangx waac, oix zuqc zoux gong, tengx ninh nyei ziouv zoux gong kouv nyei. Zinh ndaangc loz-hnoi nyei mienh yaac maaih zoux nouh nyei mienh. Hnangv naaic Ziouv cingx daaih bun leiz njiec daaih. Se gorngv mbuo zoux nouh nyei mienh oix zuqc hnangv haaix nor zoux, zoux ziouv nyei mienh oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Ging-Sou gorngv taux se gorngv zoux nouh wuov dauh, ninh tengx ninh nyei bieqc-ziouv zoux douc gong, zoux buangv juqv hnyangx, ninh nyei ziouv oix zuqc bungx nqoi ninh. Da'faanh ninh haiz bieqc-ziouv caux ninh longx nyei, ninh mv oix mingh ganh norm dorngx. Ninh ganh nyunc aengx zoux jienv nouh mingh. Ninh mbuo oix zuqc dorh ninh mingh wuov huaav dorng jienv mienh camv nyei dorngx mbenc, mbenc sic nyei mienh tengx mbuo mbenc liuz zorqv dauh nouh nyei m'normh bangc gaengh fai bangc gaengh-zouc, longc wuov zuei zuei tong mingh. Ninh mbuo ziouc yietc seix tengx wuov dauh mienh zoux nouh aqv. Fai se gorngv mbuo nyei bou cuotv mingh, ninh dorng jaa hnangv haaix nor, Ziouv yaac oix zuqc tengx jienv ninh oc. Mbuo mienh nzengc-nzengc camv zinh ndaangc mbuo, da'faanh mbuo maaih nouh nyei mienh, mbuo dorh ninh mbuo daaih zoux gong kouv nyei. Mv baac dauh baav mbuo haih lorz auv, gorngv auv bun ninh mbuo longc jienv, bun ninh mbuo ganh maaih jienv jaa. Mv baac oix zuqc aengx caux mbuo zoux jienv gong mingh. Ninh maaih zoux nouh nyei leiz, maaih ceix ziec dorngh nyei leiz, dongh wuov oix zuqc hnangv naaiv ei jienv Ziouv nyei waac zoux nzengc. Mbuo mv haih ei mbuo ganh nyei za'eix zoux. Mbuo mv haih ei mbuo ganh oix nyei zoux. Aengx maaih zoux doqc hoic mienh nyei leiz. Gorngv taux se gorngv haaix dauh mborqv mienh, liuz yaac mborqv daic mingh, wuov dauh mienh zungv oix zuqc dingc zuiz daix daic, bun cing gorngv maengc oix zuqc longc maengc tiuv, mbuo cingx daaih haih biaux duqv ndutv. Se gorngv haaix dauh baac baac daix mienh, oix zuqc hnangv nor zoux. Mv baac se gorngv mv zeiz baac baac daix nor, ca'bouc daix se oix zuqc dingc daaih bun ninh haiv jangx hnangv deix nor zoux liuz liepc norm dorngx daaih bun ninh biaux, bun ninh biaux maengc. Naaiv se Ziouv ganh mbenc ziangx dorngx daaih siex cuotv mienh nyei zuiz wuov nyungc wuov. Se gorngv haaix dauh nimc mienh nyei ga'naaiv daaih maaic fai nimc daaih caux se yiem jienv ninh nyei buoz-ndiev, maaih mienh buatc wuov dauh mienh oix zuqc dingc zuiz daix daic. Ziex nyungc nyei dongh waac, loz-hnoi nyei leiz za'gengh hniev nyei, ninh mbuo za'gengh zorqv maengc nyei leiz. Da'faanh haaix dauh zioux, Ging-Sou gorngv haaix dauh zioux ninh nyei die fai ninh nyei maa oix zuqc zorqv ninh daix guangc. Mbuo haiz nor za'gengh haiz haeqv mbuo nyei orqc. Haaix dauh zioux mbuo nyei domh mienh oix zuqc zorqv wuov dauh nyei maengc. Naaiv se ngaengc nyei yietc diuh leiz. Weic zuqc zinh ndaangc loz-hnoi ninh mbuo mv maaih janx-baeng, mv gaengh maaih hungh jaa, yaac mv gaengh maaih goux guoqv zaangc nyei mienh. Camv nyungc ninh mbuo mv gaengh mbienc hnangv naaic. Se gorngv haaix dauh dorh haaix guanh mienh, wuov dauh oix zuqc maaih leiz gunv duqv njiec, mv zeiz hnangv naaic mienh camv jiex ndaangc. Aav dangh la'guaih yiem meih oix zoux haaix nyungc zoux, haaix dauh zoux dorngc mbuo yaac mv maaih dingc zuiz nyei leiz. Haaix dauh zoux haaix nyungc maiv horpc mbuo horpc zuqc maaih dorngx dingc ziangx, mv baac mbuo mv maaih. Hnangv naaic Tin-Hungh oix zuqc bun leiz daaih mbuox Mose oix zuqc mbuox zuangx mienh, se gorngv mienh zoux dorngc haaix nyungc jauv, mbuo oix zuqc hnangv wuov nor zoux. Zoux ziouv nyei leiz yaac maaih. Mbuo zoux ziouv nyei mienh mbuo yaac oix zuqc zoux horpc. Ninh gorngv taux haaix dauh koi nqoi wuom-kuotv wetv kuotv daaih yaac maiv gomv, ngongh fai lorh caux jienv ninh mbuo saeng-kuv se gorngv ndortv njiec kuotv mingh daic nor, Kuotv nyei ziouv oix zuqc tipv saeng-kuv nyei jaax-zinh. Daic wuov dauh saeng-kuv yaac benx kuotv Ziouv nyei mi'aqv. Se haaix jangx mbuo zoux Ziouv nyei mienh, mbuo butv zoih nyei mienh, mbuo mv zeiz zoux nouh. Mbuo ganh maaih mbuo ganh nyei wuom-kuotv, mbuo ganh maaih mbuo ganh nyei liangx-ndeic, maaih mbuo ganh nyei ndau. Se gorngv meih wetv ziangx wuom-kuotv daaih, meih mv duqv gomv mienh nyei saeng-kuv caux bouc nzorngc taux naaic, caux bouc ndortv bieqc kuotv gu'nyuoz mingh nor, meih oix zuqc tipv saeng-kuv bun wuov saeng-kuv nyei ziouv. Liuz aqv, wuov dauh saeng-kuv dongh daic wuov benx zuqc meih nyei mi'aqv wuov nyungc wuov. Se gorngv maaih dauh mienh nyei ngongh caux ganh nyei mienh nyei ngongh daic, oix zuqc maaic nangh wuov dauh ngongh daaih zorqv nyaanh ziux jaax-zinh baengh nyei orqc bun nqoi. Hnangv naaic daic wuov dauh ngongh nyei orv yaac bun nqoi. Bun cing gorngv se gorngv mbuo caux mbuo nyei doic nyei ngongh lomh nzoih mingh ceux, maaih dauh nyei daic, maaih dauh nyei mv daic, mv baac mbuo oix zuqc maaic, maaic daaih liuz bun nqoi nyaanh. Daic wuov dauh nyei orv mbuo dorh daaih bun nqoi. Nyungc-nyungc oix zuqc zoux yuonh zoux baengh nyei. Mienh muoz-doic aac, Ziouv nyei hnyouv za'gengh baengh, za'gengh maaih hnyouv korv-lienh mienh. Jiex daaih mba'hnoi mbuo gorngv taux mv dungx zaangc ganh dauh zienh liuz, Ziouv gorngv se gorngv haaix dauh hnamv ninh, ninh oix ceix fuqv bun wuov dauh 1000 doic. Haaix dauh nzorng fai zoux mv benx nyei sic, Ziouv oix zioux ninh buo taux biei doic mienh. Bun cing gorngv Ziouv nyei hnyouv ndaauv wuov diuc hnyouv za'gengh ndaauv. Gorngv taux mienh dauh, mienh laanh caux jienv mienh cin naaic za'gengh mv fih hnangv orqc, za'gengh caa zuqc camv nyei. Mv baac mienh muoz-doic, se gorngv meih mbuo hiuv duqv Ziouv ndongc haaix hnamv meih mbuo nor, mbuo yaac maiv oix zanc-zanc zoux baamz ninh, zeiz nyei fai? Aengx maaih buih ga'naaiv nyei leiz yaac fih hnangv nyei. Ninh mbuo gorngv taux haaix dauh bungx saeng-kuv yiem ganh nyei ndeic fai a'ngunc huingx nyanc miev, saeng-kuv yaac saang mingh bieqc ganh dauh nyei ndeic nyanc ga'naaiv, saeng-kuv ziouv oix zuqc zorqv ganh nyei ndeic gauh longx jiex nyei ga'naaiv fai a'ngunc huingx gauh longx jiex nyei biouv daaih tipv. Goux saeng-kuv oix zuqc goux longx. Mbuo mienh naaiv nzengc-nzengc yungz wuov ngongh gauh camv orqc, mbuo mv maaih ba'gi yungh. Mbuo yungz jienv nyei ziangh hoc mbuo mv zeiz baac baac bungx mbuo nyei ngongh bieqc mienh nyei ndeic, bieqc mienh nyei huingx, mingh nziuc, mingh gaeqv, mingh linc waaic mienh nyei ga'naaiv, mingh nyanc nzengc mienh nyei biouv, nyanc nzengc mienh nyei ga'naaiv-yaang. Mbuo mv hnangv nor zoux. Mv baac ninh gorngv se gorngv haaix dauh hnangv nor zoux nor, bun wuov mbuo nyei saeng-kuv bieqc taux mienh nyei ndeic mingh nyanc mienh nyei ga'naaiv nor, mbuo oix zuqc buih. Mbuo oix zuqc zorqv mbuo nyei longx jiex nyei ga'naaiv dorh mingh buih bun ndo waav ndeic-ziouv. Se gorngv haaix dauh nyei ndeic zuqc douz buov, douz laanh lorh haaix, njimv mbiorqc, aengx laanh zuqc mienh nyei mbiauh ndui lorh haaix, fai maiv gaengh gaatv nyei mbiauh fai buov nzengc ziangh nzong ndeic, buov douz wuov laanh mienh oix zuqc tipv junh nzengc. Mbuo mienh zinh ndaangc mbuo yiem mbong nyei ziangh hoc, maaih ziangh hoc mienh maiv zeiz baac baac buov mbuo nyei dorngx, buov mbuo nyei ndeic. Ninh mbuo mingh buov ninh mbuo nyei mv baac nziex koi douz-jauv maiv jangv fai maiv hlo daaih, nqaeqv mv ndutv douz. Douz cingx daaih haih jiex taux mbuo nyei ndeic liuz laanh mbuo nyei ndeic. Mbuo mienh yaac duqv jiex nyei orqc. Hnangv naaic Ging-Sou gorngv se gorngv haaix dauh yiem wuov ndeic buov douz fai laanh ninh mbuo nyei njimv mbiorqc, laanh ninh mbuo ganh nyei ndeic, mv baac se gorngv douz caux bouc mingh jiex taux ganh buonc mienh, dongh ninh mbuo maiv gaengh buov nyei ziangh hoc, mv baac mbuo mingh buov ndaangc. Hnangv nor nor mbuo oix zuqc tipv naaiv, oix zuqc tipv junh nzengc. Mbuo mienh laaix mv deix jauv mbuo mienh mv baac nzaeng jaax zeiz nyei saah? Weic zuqc mbuo mv maaih haaix nyungc leiz daaih gunv zuqc mbuo. Mv baac I^saa^laa^en Mienh maaih Tin-Hungh nyei leiz gorngv duqv muonc nyei mbuox ninh mbuo, se gorngv mbuo haaix dauh hnangv naaic buov zuqc mienh nyei ndeic, mbuo oix zuqc buih ninh mbuo oc. Oix zuqc tipv ninh mbuo, tipv taux junh nzengc, mv zeiz tipv deix baav hnangv. Weic zuqc mbuo mv hiuv gorngv mienh nyei ndeic naaic, se gorngv ninh mbuo zuangx jienv ga'naaiv, mbuo mingh laanh zuqc ninh mbuo nyei mbiauh fai ga'maeqc fai dopc ndeic fai maaih ziex nyungc nyei, ninh mbuo oix zuqc funx cuotv daaih. Se gorngv funx benx nyaanh naaiv ndortv zuqc mbu'ziex, liuz mbuo laanh zuqc nyei mienh oix zuqc jaauv nzuonx nzengc, oix zuqc tipv junh nzengc mi'aqv. Ging-Sou gorngv oix zuqc tipv junh mingh. Maaih ziex nyungc dongh waac mbuo horpc zuqc zoux, mv baac mbuo maiv kangv zoux weic zuqc mbuo maiv oix ndortv buonv, mbuo maiv oix bun mienh. Mienh muoz-doic aac, aav dangh mbuo dingh muangx dangh nzung ndaangc oc. mbuoqc Ziouv nyei leiz mbuox. Nyei hnyouv zuqc mbuoqc Ziouv nyei leiz bun Yesu caux Ziouv yiem jienv mbuo nyei hnyouv, yiem jienv mbuo nyei hnyouv. Bun Yesu caux Ziouv goux mbuo, dorh Ging-Sou nyei waac daaih tengx zorc mbuo nyei hnyouv. Mbuo zuqc zaangc jienv Ziouv nyei waac, mbuo zuqc zaangc jienv Ziouv nyei waac yiem jienv hnyouv, mbuox Ziouv Singx Lingh bun jienv mbuo nyei hnyouv, bun jienv mbuo nyei hnyouv, bun jienv mbuo nyei hnyouv. Tin-Hungh waac duqv muangx gengh maaih orn fiem. Tin-Hungh waac duqv muangx gengh maaih jaax-zinh. Tin-Hungh nyei waac gengh longx, waac-nyouz nangh nyei fiev jienv yiem Ging-Sou, waac-nyouz nangh nyei fiev jienv yiem Ging-Sou. Mienh muoz-doic, mbuo gorngv taux ziex nyungc leiz dongh Tin-Hungh bun ninh nyei baeqc fingx daaih. Ih zanc naaiv mbuo maaih mbuo nyei guoqv zaangc, maaih mbuo nyei laangz, maaih mbuo nyei mungv, mbuo nyei laangh gox, maaih ziex nyungc leiz dongh wuov Janx tengx mbuo cuotv daaih, mbuo oix zuqc ei jienv zoux. Mv baac zinh ndaangc hnoi mv maaih nyungc leiz. Ninh mbuo cingx daaih zuqc longc Tin-Hungh nyei leiz gorngv duqv muonc nyei mbuox ninh mbuo. Naaiv gorngv se gorngv haaix dauh mienh maaih nyaanh yaac dorh nyaanh fai jaaix nyei ga'naaiv bun dauh juangc laangz nyei mienh fai ninh nyei gorx-youz tengx siou, wuov deix ga'naaiv zuqc janx-zaqc nimc mingh nor, hnangv daaih nor zoux. Se gorngv zorqv duqv zuqc janx-zaqc nor, janx-zaqc ganh oix zuqc buih yietc gouv oix zuqc buih i gouv, yietc gouv buih i gouv. Naaiv se gorngv taux se gorngv maaih mienh dorh ga'naaiv jaaix, dorh siou-setv daaih bun mbuo siou, janx-zaqc nimc oc, mbuo zorqv duqv janx-zaqc nor se janx-zaqc ganh buih aqv, mv baac zuqc buih i gouv. Liuz mv baac se gorngv zorqv maiv duqv janx-zaqc nor zuqc hnangv haaix nor zoux? Oix zuqc dorh siou ga'naaiv wuov dauh biauv-ziouv mingh dunx sic nyei mienh wuov liuz, bun ninh mbuo zaah mangc gaax zeiz ninh ganh nimc fai maiv zeiz. Haaix zanc maaih mienh gox mienh fai dunx sic nyei mienh, mv gunv laaix ngongh fai lorh fai ba'gi yungh lui-houx fai haaix nyungc ga'naaiv dingx laaih, se gorngv haaix dauh gorngv, naaiv se yie nyei, oix zuqc dorh ninh mbuo i dauh mingh taux dunx sic wuic wuov liuz, dingc gaax haaix dauh dorngc. Dorngc wuov dauh oix zuqc buih i gouv. Ziouv nyei leiz gorngv duqv muonc yaac gorngv duqv toux oc. Se gorngv ga'naaiv dingx laaih liuz nor, mbuo oix zuqc dorh mingh bun mienh mangc. Liuz yietc zungv za'gengh oix zuqc zaah duqv cing nyei gorngv meih za'gengh mv duqv zorqv fai? Se gorngv meih za'gengh mv duqv zorqv, ganh dauh haaix dauh zorqv, wuov dauh oix zuqc buih i gouv. Maaih ziex nyungc leiz dongh Tin-Hungh heuc mbuo zoux weic jaa-ndaangc sic maiv gaengh cuotv mbuox mbuo ndaangc. Taux ziangh hoc mbenc sic mbuo mv zuqc daaih naaic yaac mv zuqc hnamv gorngv, naaiv mienh hnamv wuov dauh nzorng yie, fai ninh tengx wuov dauh maiv tengx yie, mbuo maiv zuqc hnangv naaic hnamv. Se gorngv mbuo tengx goux mienh nyei ga'naaiv, taux ziangh hoc janx-zaqc daaih zorqv mingh nor, goux nyei wuov dauh oix zuqc tipv junh nzengc. Hieh ga'naaiv daaih ngaatc mbuo nyei saeng-kuv daic, mbuo zuqc dorh hieh ga'naaiv nyanc zengc nyei orv daaih bun saeng-kuv ziouv mangc. Goux yungh nyei mienh ziouc maiv zuqc tipv aqv. Ninh gorngv taux se gorngv hnangv mbuo benx nouh fai benx bou dorh ninh mbuo nyei saeng-kuv mingh bungx, liuz aqv, nqa'haav ga'naaiv ngaatc. Ngaatc liuz, zengc deix haaix nyungc orv, zengc deix haaix nyungc yaac baac, mbuo zuqc dorh nzuonx daaih bun ziouv mangc. Se gorngv mbuo dorh mv duqv nzuonx nor, haaix jangx mbuo gorngv nyei waac naaic maiv zien. Se gorngv saeng-kuv ziouv mangc liuz, goux yungh nyei mienh ziouc maiv zuqc tipv aqv. Se gorngv ninh buatc naaic mv zuqc tipv. Mv baac se gorngv mv buatc fai mv maaih yietc nyungc zengc daaih zoux zengx gorngv meih za'gengh maiv duqv zoux nor, mbuo ganh goux yungh nyei mienh, goux saeng-kuv nyei mienh oix zuqc tipv junh nzengc. Zoux horpc nyei leiz maaih ziex nyungc dongh mbuo oix zuqc zoux. Se gorngv haaix dauh mienh hienx saeng-kuv, wuov dauh oix zuqc dingc zuiz daix daic. Bun cing gorngv zinh ndaangc nziex maaih mienh zoux nyei mv bei. Hnangv naaic Tin-Hungh cuotv nyungc leiz heuc mbuo mv dungx la'guaih hnangv naaic zoux m'deix sic. Maiv dungx zoux doqc hoic caux meih mbuo yiem nyei ganh fingx mienh, weic zuqc zinh ndaangc meih mbuo yaac yiem I^yipv Deic-Bung benx ganh fingx mienh. Ziouv njaaux ninh nyei mienh, meih mbuo mv dungx zoux doqc ganh fingx. Ganh nyungc fingx nor mbuo mv hiuv, mv baac mbuo Iu-Mienh nor, mbuo nyei laangz, mbuo nyei biauv naaic nzengc-nzengc maaih Janx daaih caux mbuo yiem. Janx haih caux mbuo yiem duqv njiec nyei. Ganh fingx mienh haih daaih yiem mbuo laangz duqv nyei. Mbuo mv haih mingh yiem mienh nyei dorngx, mv baac mienh daaih yiem mbuo nyei dorngx. Hnangv mbuo ganh norm guoqv mbuo mv hiuv oc, mv baac se gorngv yiem zuqc Janx-Taiv Deic-Bung, Janx-Laauv Deic-Bung, Liuz wuov huaav bung ninh mbuo nyei jaav-zei deic-bung yie mv hiuv, Zong-Guoqv nyei yie mv hiuv, mv baac ninh mbuo maaih ganh nyungc Janx daaih caux mbuo yiem. Maaih deix ninh mbuo daaih tengx mbuo maaic gong, ninh mbuo gomv norm liuh-faix nyei yiem jienv mbuo nyei laangz, tengx mbuo mienh zoux gong, bietv nyaanh. Maaih deix se mbuo mienh hlorpv daaih zoux mbuo ganh nyei fu'jueiv, benx mbuo nyei gu'nguaaz hlorpv, benx mbuo nyei gu'nguaaz buonc. Maaih deix se daaih dorng jaa, daaih longc zuqc mbuo mienh dorn fai daaih longc zuqc mbuo mienh sieqv, ziouc daaih taux yiem mbuo mienh nyei dorngx, yiem lauh mingh lauh daaih gorngv mienh waac, zoux sic daaih hnangv mienh nor, mv baac ninh mbuo benx Janx. Ging-Sou mbuox mbuo mv dungx zoux doqc ganh nyungc Janx fai ganh nyungc fingx, dongh mv zeiz caux mbuo juangc fingx, maiv caux mbuo juangc waac gorngv, maiv caux mbuo juangc lui-houx zuqv nyei mienh nyungc-nyungc. Dongh waac haaix nyungc fingx yaac baac, da'faanh daaih heuc mbuo maiv dungx zoux doqc bun ninh mbuo. Weic zuqc zinh ndaangc Yiutai Mienh fai I^saa^laa^en Mienh, ninh mbuo yaac fih hnangv nyei yiem I^yipv Deic-Bung benx ganh fingx nyei mienh. I^yipv Mienh funx ninh mbuo benx Janx, benx ganh fingx nyei Janx, maiv zeiz caux ninh mbuo juangc I^yipv Mienh. Aengx maaih yietc nyungc leiz Ging-Sou mbuox mbuo, maiv dungx zoux doqc auv-guaav caux guh hanh fu'jueiv. Auv-guaav caux guh hanh fu'jueiv benx yietc nyungc dongh waac Ziouv ganh korv-lienh, Ziouv ganh oix nzie ninh mbuo, Ziouv oix tengx ninh mbuo. Weic zuqc loz-hnoi nyei mienh da'faanh sieqv dorn ganh yiem, za'gengh ga'naanh kouv nyei, mv maaih dorngx kaux, mv maaih Ziouv yietc aax. Guh hanh fu'jueiv yiem haaix daaih? Da'faanh sieqv dorn benx auv-guaav, bun cing gorngv naaiv dauh fu'jueiv yaac ziouc benx guh hanh fu'jueiv weic zuqc ninh diex maiv yiem. Nzunc-nzunc Ging-Sou gorngv auv-guaav caux guh hanh fu'jueiv, oix zuqc yietc jauv gorngv, yietc njiec daaih, yietc doix nyei. Guh hanh fu'jueiv caux auv-guaav se maiv haih caeqv nqoi. Heuc mbuo mv dungx zoux doqc mv nyungc mienh, weic zuqc mv nyungc mienh naaiv Tin-Hungh za'gengh hnamv ninh mbuo. Ging-Sou gorngv, se gorngv zoux hoic ninh mbuo, ninh mbuo heuc jienv tov yie tengx, yie ndongc haaix zungv oix muangx ninh mbuo. Yie ziouc qiex jiez haic, bun meih mbuo zuqc nzuqc ndaauv daix, meih mbuo nyei auv ziouc benx auv-guaav, meih mbuo nyei fu'jueiv yaac benx guh hanh fu'jueiv mi'aqv. Ziouv gorngv da'faanh auv-guaav caux guh hanh fu'jueiv heuc ninh, jouh ninh tengx, ninh zungv oix tengx wuov deix. Liuz nor, ninh oix tengx auv-guaav caux guh hanh fu'jueiv caengx sic. Naaiv se Ziouv ganh gorngv aqv. Se gorngv yiem meih mbuo mbu'ndongx maaih dauh yie nyei baeqc fingx jomc haic, tengx meih mbuo gaav nyaanh, maiv dungx zoux hnangv bungx zaeqv nyei mienh heuc ninh mbuo cuotv leiz zinh. Mv nyungc leiz aengx gorngv taux mv dungx longc leiz zinh. Da'faanh mbuo buatc maaih mienh jomc kouv ga'naanh, mbuo hiuv duqv ninh mbuo za'gengh jiex maiv mingh aqv, jiex maiv duqv aqv. Ninh mbuo daaih gan mbuo gaav zaeqv, mbuo maiv dungx mingh longc ndau-dauh, maiv dungx mingh funx ninh mbuo nyei leiz, weic zuqc ninh mbuo za'gengh kouv haic. Liuz se gorngv ninh mbuo haaix dauh dorh lui daaih dorngx jienv, taux ziangh hoc yietv mba'hnoi yietv muotv, heuc mbuo oix zuqc aengx dorh lui nzuonx bun ninh mbuo, weic zuqc mv maaih lui nor, juangv nyei ziangh hoc ninh mbuo za'gengh kouv haic. Ninh mbuo maaih nduqc deix domh lui buix jienv, zoux bun ninh mbuo mv juangv. Dorh domh lui daaih buix jienv hnangv mbuo homc suangx nor, oix zuqc dorh nzuonx bun ninh. Se gorngv naaiv nyungc mienh heuc jienv tov Tin-Hungh, Tin-Hungh yaac oix muangx ninh mbuo, Tin-Hungh yaac oix korv-lienh ninh mbuo. Naaiv se benx Ziouv gorngv nyei waac. Ziouv gorngv maiv dungx zoux, mv dungx zoux doqc mv deix mienh, mv dungx mangc jienv deix mienh niouv, weic zuqc ninh mbuo za'gengh jomc kouv ga'naanh. Se gorngv mbuo maaih hnyouv korv-lienh ninh mbuo, Ziouv yaac maaih hnyouv korv-lienh mbuo. Ziouv ninh maaih hnyouv korv-lienh mbuo nyei, mv baac da'faanh mbuo ganh maiv haih zoux mienh, mbuo ganh maiv korv-lienh mienh, dongh wuov mbuo horpc zuqc duqv nyei buonc mbuo yaac piatv nyei. Mienh muoz-doic, korv-fiqv haic, ziangh hoc aengx nzengc mi'aqv. Hnangv naaic tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun meih mbuo oc. Baengh orn nyei yiem. Mbuo Iu-Mienh oix zuqc dongh hnyouv, maiv gorngv yiem fatv fai yiem gorx. Maaih ziangh hoc zuqc lorz doic, maiv dungx guangc huaang. Maaih jorm maaih namx zuqc laanh tengx laanh. Caux mbuo yaac zuqc njaaux Iu-Fun, njaaux ninh mbuo gorngv mbuo nyei Mienh waac. Zoih Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.